Hello, is mise Lauren, agus chan eil fhios agam mu dheidhinn sibhse, ach tha mise a' fàs beagan sgìth den ghlasadh-sluaigh a tha seo. Dè eile 's urrainn dhomh dhèanamh? Choimhead mi air-loidhne, agus tha iomadh liosta ann ag innse dhomh dè seòrsa rudan a dh'fhaodainn fheuchainn fhad 's a tha mi stuckte am broinn an taigh. Tha mi air cuid dhiubh seo fheuchainn an-diugh, agus faodaidh sibhse taghadh ma bha mi soirbheachail, agus ma tha sibhse ag iarraidh feuchainn iad seo sibh fhèin. Àireamh a h-aon, yoga. Chuala mi gu bheil yoga math airson do bhodhaig agus d' inntinn. 'S urrainn dhuibh fhaicinn gu bheil mise glè mhath air mar-thà. Dè mu dheidhinn ealain nam faileagan airson rudeigin diofraichte? 'S e taigh a th' ann. Gu cinnteach. No 's dòcha fèin-dealbh ma-thà? Chan urrainn dhomh dìochuimhneachadh m' fhalt cùrlach. Caran eagalach. Fuine, cuir teachdaireachd thugam. Thuirt na liostaichean gur e deagh chothrom ionnsramaid ùr ionnsachadh. Ach thuit sinn a-mach le chèile gu math luath. 'S dòcha gum bi mi na b' fheàrr cànan eile ionnsachadh. Restez à la maison. Bleib zu Hause. Taigh a casa. Dèan ìre. Ostensea domo. Fuirich aig an taigh. Mu dheireadh, dè mu dheidhinn spòrs? Cha robh seo air liosta sam bith. Bha mi dìreach ag iarraidh fear a chruthachadh. Thig a-steach. Air sgàth 's, well, air sgàth 's. Tha e cramped a-staigh an seo. Tìoraidh!